cyane igiye kuzima y'umwaka umwe haracari ico gihe kinini cyo kwitegura tuzaba twamaze gukirana za Cote d'Ivoire ndetse na za Gabon mu mwaka uza tuzaba twamaze kubona urwego turiko tuzaba twamaze kubona ndavuga urwego abakinyi bariko bamwe ndetse n'umumenyereza kuko nawe amasezerano yiwe ari ku musozo ndavuga ati ndayiragije nawe uzi ko aza kuba yongerwa akazi nawe uzi ko uko biza kuba bigenda mugabira aza kuvana n'umusaruro rero kintu navuga afise akazi kadasanzwe uko ntamba mu rugamba no musi tuba dukeneye gushika novuga ngo kure cyane naho biba bigoranye ko naho hantu he kure cyane tuba dushaka gushika n'ayandi ma equipe ndetse n'ibindi bihugu biba bigomba kuhashika rero ikintu gihari ni gukoresha inguvu muri rusangi novuga ngo kuva kubamenyereza kuva kumumenyereza w'ikipe serukira gihugu kurengana ndetse no kumukinyi uri yasanzwe atumwa kuko nyamba tuvuga ngo turashaka umusaruro mu ntamba mu rugamba biva ku bakinyi biva ku bafana biva no kubamenyereza ni muri rusangi ni twese ndetse twese hamwe turafise ugo ruhara mu gukora mu guserukira gihugu rero muri rusangi no kurindira novuga ngo kuri no musi wa none uri hejuru uko biza kuba bigenda usinoshobora kuvuga byinshi mu gihe ntarabona imigwi tuza kuba dutomboye ariko mu gihe tuza kubona imigwi tuza kuba turi kumwe mu itsinda turashobora kugira byinshi tuganiriye bivanye n'uburemere bw'iyo migwi n'amateka y'iyo migwi ndetse navuga n'uburemere bw'igihugu cyacu bw'umugwi wacu serukira gihugu intamba mu rugamba tuva kuri iyo tombora iza kuba turaza kuba turindira turabe mbega turaza kuba dutombora ekipe izahe kugira ngo tumenye n'amahigwe tuza kuba tunafise mu kijanye niyo shampiyona canke niyo kane tugiye kuba tunakenera kugira ngo tuze kuba turabaye ko dufise nayo mahigwe yo kuba twona agerayo neza na neza ni mu gihe inkuru ya nyuma muri football neza na neza muri FFB muri FFB kabisa imwe mu makomisiyo ajejwe ivy'ubuganga muri FFB yamaze kubasohora itangazo canke ikyo bariko baramenyesha bamwe mu barongozi b'imigwi ya football hano mu gihugu cacu c'u Burundi bagiye kuba bitabira Primus League ya 2024 ndetse na 2025 yuko hategekanijwe imwe mu ma examen medical zikunze kuba zinakogwa cyane imbere ko saison itangura ku bakinyi basanzwe bagenda bakina Primus League y'umwaka ubabugera bajemwo rero birumvikana yuko nuno mwaka birategekanijwe byamaze kuba bitangazwa n'ishiramwe ry'umupira w'amaguru hano mu Burundi ndavuga FFB yuko bagiye kuba bagira imwe mu ma examen medical bigiye kuba biba igenekerezo rya 15 ndetse ni kugeza igenekerezo rya 19 kuri Centre Technique Nationale kuma equipe yo hano mu gihugu hano mu gisagara ca Bujumbura ndetse n'igenekerezo rya 22 ukwezi kw'indwi ndetse gushika igenekerezo rya 26 ukwezi kw'indwi nyene 2024 kuma equipe ari mu gihugu hagati birumvikana bagomba kuraba neza ko amagara y'abakinyi nayo ameze neza cyane apana ko tuza kubona abakinyi baza kuba bakina bafise ingwara z'imitima canke izindi ngwara zotuma batanitwara neza cyane ugasanga ibintu ntabwo biriko biragenda neza cyane rero ni muri FFB bakubwira bati guhera igenekerezo rya 15 ama examen ku bakinyi bagiye kuba bitabira championnat ya Primus League mu mwaka uza 2024-2025 nayo iraza kubitangura bwana Niki novuga ko ari ikintu ciza cyane kuba abakinyi bagira batangugeye kuba batangura championnat barana bapimye ko dukunze kubona hari abakinyi usanga bakunze kuba bafatwa n'indwara ugasanga nizo ngwara zigiye kuba zinabahitana babonye ihagarika ry'umupira ry'uwiswe uwahitanye n'umupira novuga ko atamuntu umwe yarana bigombo wiswe Papi Fati yanakine mu equipe nationale namba mu rugamba ahitanye n'indwara y'umutima fira muri South Africa novuga ko mu gihe tuba turiko dukinisha abakinyi tuba twapimye naco n'ikintu ciza kuko uravye ama-entraînement abakinyi bakira ama-entraînement abakinyi bakora na ma-entraînement baremere na ma-entraînement barimo inguvu na ma-entraînement novuga ko abasaba byinshi mugano novuga ko bagerageza kugirana bagerageza kuyagendera ko kandi ugasanga n'umusaruro mwiza ariko arawutanga mu makrebe yabo binovuga ko mu gihe baba bakoreye ibipimo navyo bimeze neza nko muri izi ekipe nkuko babwira bivuga ama ekipe ari kure y'igisagara nk'izi ekipe ziri mu hinga nk'izi za Olympique Star ukara izi ekipe za Aigle ziri hari Makamba ukara ama ekipe nk'izi za Bumamuru novuga ko hari ama ekipe ari hirya y'igisagara mugana avuga ko ni FFB bona ko yateganije ikintu ciza cyane ko bagira bapima amagara bakimugiye bose aho harimo umukinyagwaye nk'umutima baranahita banamuhagarika gukinisa zigiye kuba inatangura kuko ugiye kuraba football n'umukino wo gukina abantu bakomeye kuko n'umukino usaba inguvu nivyo hariho techniquement
ubuhinga bukora mu gihugu mu kibuga muga no kuba uri bon fizike navyo biranagufasha cyane nabyo bagiye kubera kuri centre technique kuva kintu nshimye cyane muri no tangazo n'ikintu kivuga bamaze kuba borohereza ama equipe ya ruguru ko hari ama equipe ya ruguru nayo usanga bigoranye uburyo bwo kwiyunguruza ama equipe nubwo za kuba manuka kwigenekerezo rya 15 ndetse kugera kwigenekerezo rya 19 ndavuga neza na neza ni kuva ku munsi wa mbere w'indwiza kugera ku munsi wa kane hazo ariko arakorwa ibipimo muri kuri centre technique ku kibuga ku kigo cy'ubuhinga ngaho mu Gagara y'Icenda ku bakinyi b'ama equipe yo ngaho iwacu Bujumbura mu gihe ku ma equipe ya ruguru nayo ni ku magenekerezo ya 22 gushika ku magenekerezo ya 26 rero abakinyi basabwa kwisuganya kuko nkuko wabivuze ushobora gusanga umukinyi agwaye amahaha cyangwa ugasanga agwaye umutima tugasanga nko president wa equipe yagiye agura umukinyi ko uno musi biragoranye nta n'ubuhinga dufise bisaba ko ari FFB nyene iza kubapima mu gihe tubona ko yandi ma equipe bifise abaganga bifise ibitaro ugasanga nk'umu president yaratanze miliyoni ziwe agura umukinyi ugasanga uwo mukinyi nawe aragwaye rero muri rusange biraza gufasha aracari kare champion iraza gutangura vuba cyane mugabo mu gihe bamaze kuba bamenya amagara y'abakinyi biraza gufasha aba president bamwe uburyo baza kuba batangura na saison n'abakinyi babo ndetse nabo baguze batangure babone ko amagara y'abameze neza cyane biraza kuba bifasha abagiye batandukanye ni kamwe mu kazi cyangwa ni kimwe mu gikorwa cambere novuga kigiye kuba gikorwa na Dr Chiza Patience yamaze kuba aramutswa iyo komisiyo muri FFB